إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ku sa tian, manga pagali ku sia sa kanu agama. Sinalam ku sekanu sa kanu kapia nu kabamakikineg nu, endu kapia nu kabagilay nu kanu nia a live tanu saguna. Atagin na ipendua ku sa kanu Allah su ginawa ku endu sekanu sa kapia na manggiginawa endu kapia na bahagian sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala, manga lusud sa tian, na taufiqan tanu nin sa kanu gasuatan nin endu galinian nin endu barasan tanu nin sa kanu nia a galbekan tanu sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na mapia magabi sa kanu langun-langun u sekitanu sia sa Jordan, endu san sa kanu embala-bala sa kanu dalpa a mutabaa, bagilay sa kanu nia a kapendars tanu, insya Allahu Ta'ala. Ayo. Su nia a dars tanu, insya Allahu Ta'ala, na ya tanu maudu mambitiala sa kanu nia ba a magabi, biiznillahi Ta'ala, na pantag sa kanu hadith nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napanudtul sia sa kanu kitab Sahihul Bukhari endu Sahihu Muslim, sia nakaganat kani Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Imamun adil, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi waftaraqa alaihi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansib wa jamal, faqala inni akhafullah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh." Wa rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynah. Nia ba i dars tanu, manga lusud sa tian sa kanu agama, na napantag sa kanu hadith a nia a nalabit u Nabi sa kanu kitab a Sahihul Bukhari endu Sahihu Muslim. Nia hadith na sia nakaukit sa kanu Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Nia ba hadith, manga lusud sa tian sa kanu agama, na pimbitiala endu linabit sia ba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su pitu ka klasi nu manga taw a papedsilungen nu Allah sa kanu binaluy nin a silungan sia sa kanu gay antu a da den kasilungan nu taw ya tabia na entu bu ba. Silungan antu a binaluy nu Allah. Unan u di tanu panintug ka ma'nan na itagu tanu sa kanu akal tanu endu sa kanu pusung tanu a tagin na ula-ula a patadem salkitanu tanan i da kaplisin. Da den kaplisin, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na limuden nu Allah sa kanu gay a mauli su langun-langun nu makhluk. Langun-langun u ulipen nu Allah. Gemanat sa kanu Adam alaihis salam, taman den sa kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu taman den sa kanu mauli den sa langun a manga taw. Ugaid na ya idsa na ngin i sabapin? Enduken antu ka pelimuden nu Allah su langun-langun nu manga ulipen nin sa kanu gay a mauli? Ya nin sabap na linabit u Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tig u Allah, "Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna." Nia ba i sabapin na limuden nu Allahu Ta'ala su langun-langun nu makhluk, langun-langun nu kaaden, gemanat den sa kanu nauna den sa langun a inaden nu Allah a manga manusia, taman den sa kanu mauli den sa langun a inaden nu Allah, sa dua timan i sabapin, tig u Qur'an. Ya ikaisa na liyajziyal ladhina asa'u bima amilu. Ikadua ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Ya nin maana na endug kabarasan. Ya bantu kahanda nu Allah sa kanu kabalimud nin sa kanu langu-langun nu manga taw, na endu pakaenggay su pahala endu baras nu manga taw antu a ya nilan galebek sia sa dunia kanu timpu a bibiag silan na dikena mapia. Endu mambu makatunay su pahala nu manga taw antu a manga ulipen nu Allah a minggalebek sa mapia kanu timpu a bibiag silan sia sa dunia. Sa ya maintu na da masalimbut kanilan. Kagina su Allahu Ta'ala na matidtu i kapangukum nin endu dalidip i kapamaras nin sa di kakulangan, di masalimbut su ulipen nu Allah. Nia ba i hikmah. Barasan nu Allahu Ta'ala su ulipen sa endaw den i pinggalebek nin a dikena mapia, endu pinggalebek nin a mapia sia sa dunia kanu timpu a bibiag pan sekanin. Ya nin amadan na linabit pan nu Allahu Ta'ala sia sa kanu satiman a sura, sa Suratu Zalzala na ya tig u Allahu Ta'ala, "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره." Langu-langun nu taw, babay, mama, amayka mauma den su gay nu hari kiyama, gay a mauli, na manaut masela, masulen ka san sa mapayag, apia bu su mana bu tepung, tig u kibasa, a pinggalebek nin, na barasan sekanin nu Allahu Ta'ala, mapia ka san sa dikena mapia. Atag nin na namba a gay, manga lusud sa tian sa kanu agama, na da idsan nin i kalendu nin endu kauget nin, kasela nin su namba a gay, makagilek endu makatiag ka sa kanu pamusungan nu taw. Pinaingatan inan nu Allahu Ta'ala i kapegkauma nin salkitanu a manga ulipen, endu saka maitu bun a sinugu tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kapagisti'dad. Ya nin maana na kapreparado. Kapreparado sa kanu kauma nu namba a gay. Gay a limuden tanu tanan nu Allah. Di tanu ipangupama, ipangibarat i kapasang u kapegkauma nu namba a gay, sabap sa da i namba idsan nin. Ya linabit u Allahu Ta'ala sa kanu taman a kapasang nin sia sa kanu ayatan nin na tig nin, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ay sekanu anan, tig u Allahu Ta'ala, manga taw, tinawag tanu nu Allah, babay, mama, tinawag tanu nu Allah. Sekanu anan a manga taw, اتقوا ربكم, na ikagilek nu su Kadnan nu. Ikagilek nu su Kadnan nu. Ya nin maana na pangimpisi nu, dipinsai nu su lipunget u Allah endu siksa nu Allah. Ikagilek nu su Kadnan nu. بفعل الأوامر وترك النواهي. Kanggalebek sa kanu endaw i inisugu nu Allah, endu kadsanggila sa kanu manga inisapal u Allah. Ikagilek nu su Allah, tig u Qur'an. Tiakapi nu su manga inifaradu salkanu nu Allah, sanggilai nu su ma'siyah, manga dusa salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saben-sabenal, tig u Allahu Ta'ala, su kapegkauma nu linug nu kapembangkit sa kanu dunya. Kena pan nia su mismu antu a kapembangkit sa kanu dunya, su kapegkauma bu nu kapembangkit kanu dunya. Tig u Allahu Ta'ala, syai'un azim. Na da idsa nin i kasela nin. Nia ba su gay antu a gapupus den su umur, su idad nu dunya a sia tanu ba pegkaleben, manga lusud sa tian. Na ikagilek ku i nia ba, tig u Allahu Ta'ala. Ka namba a gay, namba a kutika, tig u Kadenan, syai'un azim, su kabelinug sa kanu dunya, na subra i kasela nin ba i namba, makatiyag ka, makagirek. Ngin i sabap nin? Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Amma arda'at. Namba a gay, tig u Allahu Ta'ala, na namba su gay a kalipatanan u ina su papedsusu nin a wata, sabap sa kanu kapegtiyag ka, kapegkatiyag ka, kapegkagilek u pusung nin. Di nin madsusuliman su wata nin a papedsusu nin, kalipatanan nin, maawa sa itungan nin, ginawa nin. Kanu namba a gay a masakit nandu makagilek. Nandu namba a gay, tig u Qur'an, na imbata nu ina su wata nin. Sa apia pan, tig u manga mufassirun, da mauma su timpu antu a kapembata nu ina sa kanu wata nin, ugaid na sabap sa kanu kapasang u namba a gay a namba su gay a kabelinug sa kanu dunya, kapembinasa sa kanu dunya, kagina midtaman su umur u dunya. Na imbata nu ina su wata antu sa apia pan da pan mauma su lagun a kapembata sa kanu wata. Sabap bu sa kanu kapegkatiyag kanu pusung u ina nandu kapegkagilek nin kanu guligaw nandu makagilek a ganggula nu dunya a ipebpakaid lu nu Allah. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Namba a gay kutika, tig u Qur'an, tig u Allahu Ta'ala, na ya nengka sabut, ya nengka kapegkailay, nandu ya nengka katig sa kanu manga taw na nangawa na akal. Sa nakailing silan, nakaibarat silan sa kanu manga taw antu a nakainem sa makalangut. Da manga akal nilan, da gasaut a akal nilan. Ugaid na wa ma hum bisukara, tig u Qur'an. Inunta ka bu na dikena silan gangalangut. Lakinna adhaballahi shadid. Ugaid na su siksa nu Allahu Ta'ala gailay nilan na da den idsa nin i kapasang nin. Makatiyag ka sa manggiginawa, sabap sa kanu kapembangkit sa kanu dunya a sia tanu papegkaleben. Namba a gay, manga lusud sa tian sa kanu agama, na semiken sa kanu taw langu-langun nu makhluk. Semiken sa kanu manga taw, manga ulipen nu Allah, su senang. Sa ya linabit u manga ulama na su kapegkasiken nu senang na subra den i kasiken nin sa kanu ulu nu manga taw. Qadra mil, tig u manga ahlul ilm. Di ku katawan, tig u manga ulama, u ngin i murad sa mil. Ngintu ya nin kauget, ya nin kawatan sa kanu ulu nu manga taw na belalakaw sa 50 lagun, atawa ka salepa, atawa ka ngin san i kawatan nin, ugaid na namba a gay, manga lusud sa tian kanu agama, na semiken embaba sa kanu langu-langun u manga taw su senang a da den idsa nin i kayaw nin. Taman sa sabap sa kanu kayaw nu nia ba a senang, na uman i isa sa kanu manga ulipen nu Allah a embida-bida sa galbek, embida-bida sa kanu bangkatan u mapia. Kagina embida-bida tanu sa kanu manga bangkatan u manga mapia a manga galbek. Ya ba antu ikaisa, na su manga anbiya war rusul alaihimus salatu wassalam. Da lemawan kanu kapia nilan a manga taw. Kadakel u mapia nilan, kasela nu manga mapia nilan. Embida-bida tanu tanan. Ya makatundug kanilan na su manga sahabat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga tabi'un, su manga tabi'ut tabi'in, endu su kaped pan. Taman den sia sa ulian. Uman i isa tig u manga migkakataw na magating sa kanu namba a gay sabap sa kanu kayaw, kanu kapembaba nu senang kanu namba a gay. Aden san manga taw sabap sa kanu kinambida-bida nu amal. Na aden san manga taw a magating sa aden antu na sia mataman su ating kanu tangila nu ay nin, udi ba na sia sa kanu lisen nin, udi ba na sia sa kanu aleb nin, udi ba na sia sa kanu bubu nin, makauma sa kasadan, makauma sa waga, aden antu na makauma pan sa kanu ngali nin sabap sa kanu kayaw nu senang. Dipindi sa kanu amal u taw, su kanu kapegkarasay nu manusia sa kanu namba a gay. Sa ya nin dalil na sia sa kanu Sahihul Bukhari wa Sahihu Muslim a nakaganat a hadith kanu Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na ya linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Ya'raqun nasu yawmal qiyamati hatta yadhhaba 'araquhum fil ardi 70 dhira'an, wa yuljimuhum hatta yablugha adhanuhum." Namba a gay, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gay antu a kapedsik nu senang sa kanu ulu nu langu-langun nu manga taw. Na magating su langu-langun nu manga taw kanu namba a gay, gay nu hari kiyamah. Gay a temindeg tanu tanan bun sa kanu manga kubur tanu, sa ya maintu na sia tanu makambetad kanu mahsyar. Taman, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa magating su manga taw sa embida-bida i kadalem nin. Makauma sa 70 ka dhira'. Ya dhira' na gemanat sa siku taman sa kanu rasgh, buku-bukuan a lima, ya tig a kibasa na sakafi i kadalem nin aden antu. Na nia ba na dipindi sa kanu amal u taw. Mana sa linabit tanu antu, aden antu na magating su taw sa taman bu sa kanu kasadan nin, taman sa kanu ay nin, taman sa kanu lisen nin, bubu nin, dipindi sa kanu amal nin sia sa dunia. Taman, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aden antu na makasampay su ating u taw sabap sa kanu kapasang nin. Endu dipindi bun mambu sa kanu nanggalbek nin sia sa dunia, sa sia makasampay sa kanu tangila nin, lemampas pan sa kanu ngali nin. Pangenin tanu sa kanu Allah na pakalemuan tanu nin kanu nia ba a gay. Namba a gay a masla endu makatiag ka, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na da makasilung kanu kayaw a gatala endu gagedam kanu nia ba a gay, gay a mauli, gay a temindeg tanu tanan kanu mahsyar. Ya tabia na pitu ka klasi bu a manga taw. A nia ba linabit a nia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu hadith a nakaganat kani Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Pitu ka klasi a manga taw. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na maped tanu kanu nia ba a manga taw. Ikaisa, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na al-imamul adil. Ya nin ma'na na su imam a matidtu, gaunutan, amir. Sinanganan sa kanu gatamanan nu manga taw. Pagidsan i imam sa masjid, atawa ka sinanganan kanu gaunutan nu manga taw, atawa ka gambebetad u manga taw su kamal, ya importante na imam a matidtu. Nia ba i ikaisa a makasilung kanu silungan nu Allahu Ta'ala a binaluy nin na imamun adil, imam a matidtu. Ya ba antu paras nu katidtu nin, na ya nin ipegkukum sa kanu manga taw na endaw i bantang. Endaw i inipamandu nu Qur'an, endu inipamandu nu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kena nin ya bagunutan na su kiug u ginawa nin. Su nafsu hawa. Ya nin ipegkukum na endaw i inisugu nu Qur'an endu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa entu ba i ipedtanfidh nin, ipegkukum nin, penggalebeken nin su suguan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap i entu sa namba a imam na nasabutan nin su kasuguan nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an. Atagin na pidtalu nu Allahu Ta'ala sa mabagel gaid i kinasugu nin lun. Ya tig u Allahu Ta'ala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Innallaha ni'imma ya'idhukum bihi, innallaha kana sami'an basira." Sia sa Suratun Nisa. Nasabutan nin i nia ba i kasuguan nu Allahu Ta'ala. Su Allahu Ta'ala na inisugu nin kanu langu-langun nu manga taw, labi-labi den su gangasaligan sa kanu dalpa, i ya nilan ikukum, ulian nu katunay nilan kanu langu-langun u klasi nu salig kanilan, na ya nilan ikukum sa kanu manga taw na su kukuman a bantang endu matidtu, da kabigkug nin. Dikena su nafsu hawa, dikena papagalinan bu a lilini, ugaid na su kukuman nu Qur'an endu kukuman nu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa suguan i entu nu Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl," tig u Allah. Amayka kakukumen nu su manga taw, na ya nu ikukum na endaw i bantang, endaw i matidtu, endaw i matidtu. Dikena kapembigkugan. Ngin den a kapia i indawan a ganat sa kanu Allah. Sabenal-benal su Allahu Ta'ala na sami'an basira, gakineg nin su langu-langun nu pedtalun nu, gailay nin su langu-langun nu penggalebeken nu. Na nia ba i ikaisa a nia a paludepen atawa ka pasilungen nu Allahu Ta'ala sa kanu silungan antu a binaluy nin. Kanu gay antu a da den gasilungan ya tabia na nia bu ba silungan a nia a binaluy nu Allah. Wagib kanu taw a nasanganan sa kanu ula-ula nu manga taw su kamal, endu su taw a migkataw sa kanu agama i kasela-sela nin, di sa dili na mauma tanu i maya ba. Aden antu na sia sa ulian a timpu na su taw a nakapangagi na sanganan sekanin sa sangan sa sekanin i makadtapik sa kanu ula-ula pamemetaden nu manga taw, na ya wagib salkanin na tinidtuan. Tinidtuan sa kanu kapegkukum nin, tinidtuan sa kanu kapebpayag nin sa kanu kukuman. Sa ya nin ikukum na su endaw i kukuman nu Qur'an endu kukuman nu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Allahu Ta'ala na tidtu a inipulun nin su bangkatan u manga taw a manga tidtu i kakukum nin. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu Sahihul Bukhari endu Muslim, kanu hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Ya tig u Rasulullah, "Innal muqsitina indallahi ala manabira min nurin an yaminir Rahman azza wa jal. Wa kilta yadayhi yamin, alladhi ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu." Sabenal-benal tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su manga muqsitin, manga kamal, manga imam a manga tidtu i kakukum nin, na sia silan ipembetad u Allahu Ta'ala sa kanu gambetadan antu a da idsan nin i kapulu nin endu kapulu nin. Kapulu na bangkatan nin endu kapulu na alaga nin. Ala manabira min nur. A nia ba a bangkatan tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na binaluy nu Allah bun kanu sigay. A sia nin inibetad temampal sa kanu kawanan nin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kilta yadayhi yamin. Namba su lima timan, su lima nu Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, na yamin. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia i yamin, dua timan a kawanan. Ugaid na kena ya nin maana i su lima nu Allahu Ta'ala na tanan den kawanan tanan. Su lima nu Allahu Ta'ala min haythu al-ism, kanu papagalinambu a ngala nin na kawanan endu biwang. Sa ya nin dalil na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu hadith a satiman i mauma su gay a bangkiten nu Allahu Ta'ala su langit na yatwis sama. Lulunen nin su langit ba nia ba, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Endu kabeden nin. Sia nin timun sa kanu lima nin a kawanan, mauli santu na edtalun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, anal malik. Saguna na saki bu i datu, tig u Allahu Ta'ala. Ipayag nin su kadatu nin, aynal mutakabbirun, ayna mulukul ard? Endaw den su manga taw a manga mutakabbir, a manga datu? Ulian nu entu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yaqbidul aradin. Ya nin menem lulunen, yatwil aradin. Na su lupa, sa sia nin kegkemen sa kanu biwang a lima nin. Na entu ba i edtalun nu Allahu Ta'ala, aynal mutakabbirun? Endaw su manga taw antu a manga sandag, mategel i kamamasela nin? Ugaid na linabit sia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i su lima nu Allahu Ta'ala na yamin. Yamin tanan, kagina min haythu sharafi wal fadl. Sabap intu sa kanu kapulu, iniunut nin sa kanu kapulu endu kalabihan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tanan den su langun nu Allah, lima nu Allahu Ta'ala na tanan den mapulu endu masela i kalabihan nin. Na namba i sabap nin, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga taw a muqsitin, manga matidtu i kakukum nin kanu pamageletan nu manga taw, na sia silan ipembetad u Allahu Ta'ala kanu bangkatan a inumbal pun sa kanu sigay a da idsan nin i kapulu nin endu kapulu nu alaga nin, kagina enduken? Ya nin sabap na ya nilan ipegkukum, pedtinidtuan silan kanu kapegkukum nilan, sia sa kanu pamilya nilan, endu sia sa kanu entain i inisalig kanilan kanu manga taw. Sabap lu, na namba i sabap nin na amayka ka su taw na kasanganan sa isa a salig, manaut ka san sa masela na ya wagib salka lu su lusug ku sa tian, na itunay nengka. Maitu bun u makapakukum nengka nu madakel a taw na ya nengka ikukum na su endaw i inipamandu nu Qur'an endu su sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa apia pan ya nengka aden a ya nengka pegkukumen na su pagali nengka atawa ka lusud nengka sa tian, kalimu-limu ka bu na ungangen ka bu u jinalimbut ka. Mamagakal ka sa kanu kapangukum nengka. Ka duan-duan nengka den. Duan-duan nengka den. Nia ba i makalidu nia sa ginawa, na di bu pila-pila i maya ba i klasi nin a manga taw, imam, gangaunutan, na amayka ka ya kukumen na su manga pagali nilan, iyadhan billahi ta'ala, na aden antu na di silan pedtinidtuan. Na ya tidtu-tidtu na makagilek i namba, manga lusud ku sa tian sa kanu agama. Sabap sa sia sa kanu hadith, kanu kitab Musnad, sia sa kanu hadith Abi Umamata Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ما من رجل يلي أمر عشرة فما فوق ذلك إلا أتى الله عز وجل مغلولا يوم القيامة إلى عنقه، فكه بره، أو أوبقه إثمه، أولها ملامة وأوسطها ندامة وآخرها خزي يوم القيامة. Da sa kanu isa a taw, tig u Rasulullah, a isalig salkanin su ula-ula nu 10 timan bu i kadakel nin a taw, min babit taqlil. Sa kanu kaped a riwaya, na isalig salkanin su lumpukan, endu su kabila, maginged. Nia na min babit taqlil. Bilangan bu a paidu, 10 timan bu atawa ka madakel pan san, tig u Nabi Muhammad. Ulian nu entu na di tinidtuan sa kanu kapegkukum nin, sabap sa sinalimbut nin su kinaenggay nin sa kanu kukuman kanu pamaglatan nu manga taw, ya tabia tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atallaha azza wa jalla maghlulan yawmal qiyamati ala unuqi. Di lima nin ba nia ba tig u Rasulullah na ipawik sa kanu lig nin. Na ya nin bu kapukas ba i nia ba sa kanu lig nin, amayka kasuntu ba a taw na ya nin inikukum kanu maginged, udi ba na kanu 10 kataw ba nia ba, tig u Rasulullah, na haq, endaw i bantang. Ugaid na amayka ka ya nin inikukum na kabudtud, ka su nafsu hawa i inunutan nin, kagina si Giraw i nakukum na sugat a kukuman si pagari nin atawa ka endaw san kanu masupeg salkanin. Na ya den pagan-paganay tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manggula, madtalu nin na makapanendit, ma-blame nin su entain san a taw a simalig salkanin. Ulian nu entu na ya makatundug na edsendit su entu ba a taw. Na ya ba entu mauli tig u Rasulullah a manggula nin na khizyun yawmal qiyamah. Makalusak su entu ba a taw tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia pan kanu hadith, kanu Sahihain Al-Bukhari wa Muslim, kanu hadith Ma'qal ibn Yasar. Na linabit pan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ta'ala ra'iyatan yamutu yawma yamut, wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harramallahu alaihil jannah." Da sa kanu isa a ulipen nu Allah, antu ba ulipen na sinaligan sa kanu ula-ula nu manga taw, antu ba a taw ulipen antu a sinaligan na nanalimbut, da tinidtuan sa kanu kinakukum nin, kanu inisalig salkanin, mauli santu na minatay sa dalem a sinalimbut nin su madakel a taw kanu kinaenggay nin sa kukuman, ya tabia tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na harramallahu alaihil jannah. Iharam salkanin nu Allahu Ta'ala su surga. Iyadhan billahi ta'ala. Sabap lu na namba i sabap nin na wagib sa kanu imam gaunutan, ya nin ikukum sa kanu madakel a taw na su haq bil adl, katidtu. Ka endu nin makua su bangkatan a mapulu. Na nia ba i ikaisa nia a linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a klasi nu taw a makasilung kanu silungan nu Allahu Ta'ala, kanu gay antu a da den kasilungan, ya tabia na su namba ba a silungan, na su imamun adil. Imam a matidtu. Ya ikadua tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na shabbun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala. Manguda a sia den migkasela nangengetu sa kanu kinasimba nin sa kanu Allah. Manguda a tinaufiqan nu Allahu Ta'ala sa kinapagamal sa amal salih. Kinatapenay sa kanu manga faradu nu Allah, mana su manga sambayang, manga faradu, nandu su puasa. Tinaufiqan nu Allahu Ta'ala sa palangay a mapia. Manguda a tinaufiqan nu Allahu Ta'ala sa kakalimu sa kanu dua a mimbata, su lukes, su ina nandu su ama. Kapia na palangay sa kanu pamilya, sa kanu pakat, sa kanu pagalia, kanu madakel a taw. Ya nin inipangengetu su nia ba a taw na lilini sa kanu kinasimba sa kanu Kadnan, kapangalimbaba sa kanu Allah. Nandu kinalilini sa kanu kapenggalbek sa mapia. Nandu ya nin inipangengetu su nia ba a taw manguda na kinabensi sa kanu langun-langun u dusa, maasiya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap intu sa kanu tawfiq u Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu kinatarbiya salkanin nu pamilya nin, udi ba na sa kanu kinadtagepedan nin sa kanu manga mapia a manga taw, udi ba na sa kanu kinasenep u pangagi nin sia sa kanu kinagataw nin sa kanu Qur'an nandu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na ya makalidu sa kanu saguna a timpu na di bu pila-pila i manga nguda, parihalan tanu nu Allah, Pagidsan i manguda a mama, manguda a babay, a sia nilan bagusalen su manga uras nilan kanu saguna nia a manga timpu sa kanu kapedsinimpangan, sa kanu langun-langun u klasian u kapedsinimpangan. Mamakasimpang a enggagaisa, kapendalemet, kanu endaw den san a dalemetan a pakapatay sa kanu kapulu nu alaga endu kataga nu uras. Kapendalemet sa kanu endaw san a kapedsinimpangan endu kabagangay sa kanu endaw san a bagangayan a di bun menem pakaenggay a guna sia sa kanu kabagagama nin, sia sa kanu dunia nin taman den sa kanu akhirat nin. Endu kapendiang-diang sa kanu manga waktu, kanu faradu nu Allahu Ta'ala, endu kapedtalsak sa kanu manga iniharam u Allah. Babay, mama. Na nia ba a manguda, linabit a nia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bida i nia kanu manguda kanu timpu tanu saguna. Ka nia a manguda na ya nin inipangangetu na simba sa kanu Allah, kinaparitiaya sa kanu Allah, kinapanamikal sa kanu kinanggalbek sa kanu amal salih, endu kinapanamikal sa kanu uras antu a da den idsa nin i kasla nin endu kasla na kataga nin. Sabap sa nasabutan nin i sekanin na mas'uliya nin su kanguda nin, mas'uliya nin su uras nin, mas'uliya nin su langun-langun nu pamemetadan nin. Mas'uliya nin su kanguda nin, nasabutan nu nia ba a manguda. Ininggulala nin su wasiyat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atag nin na inipangusiat u Rasulullah, inidtutuma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lekitanu a manga kangudan. Sa ya ba antu pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: اغتنم خمسا قبل خمس. Pamakuti ka temapenay. Pamakuti ka enggalbek su lima ka klasi, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu unan u di pan pakatingguma su lima timan. Nasabutan nu nia ba a mama i wasiya nia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamakuti ka sekanan a manguda, mama endu babay, i lima timan a nia, kanu unan u di pan makauma sa leka su lima timan. Ikaisa, شبابك قبل هرمك. Pamakuti ka su kanguda nengka, su kabagel u lawas nengka. Kanguda nengka a mama endu babay, unan u di ka pan galukes, di ka pan pegkatua. Pamakuti ka i namba. Endaw ba makutan sa kanu kasimba nengka sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di enggulan u taw manguda i sia nin usalen su kanguda nin sa kanu ma'siya sa kanu Allah, kapedsinimpangan, kapendiang-diang sa kanu waktu, kapedsawa sa awra, atawa ka endaw den san kanu manga galbekan a dusa i gakua lun, da guna nin. Kapedtalu sa madakel a pedtalun a da bun menem guna nin. Da gakua lun a guna. Ya den pinakamapia a taw na langun-langun u lemiu sa kanu ngali nin na makaenggay a guna sa lekanin sia sa kanu dunia nin, ya masla na lu sa kanu akhirat nin. Namba i baraiman, aden paritiaya nin a masla a taw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ilay nu ba? Qaidah, inipamandu nu Rasulullah, wasiya nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ya nin kaaden na naritiaya sa kanu Allah endu su kapegkauma nu gay a mauli, na dua timan i enggulan nin, فليقل خيرا. Ya nin talun na endaw i mapia. U da menem katawan nin, na أو ليصمت. Tamana. Tamana. Ya temu su di makadtalu, kumin sa madakel i madtalu nin, inunta ka bu, na da bun menem manfa'ah, da bun menem guna a gakua lun. Ya pan mula, tig u kibasa, na aden antu na mabaluy pan ba intu ba a makasiksa lun sa kanu gay a mauli. Embaluman tanu sa kanu hadith. Ya tig u Rasulullah, شبابك قبل هرمك. Pamakuti ka su kanguda nengka, unan u di ka pan pegkatua. Ikadua tig u Rasulullah, wa faraghaka qabla shughlik. Su kabakanti nu uras nengka unan u di ka pan kabisi. Kagina tabia na taw na aden antu na bakanti uras nin, aden menem antu na bisi. Na kanu unan u di ka pan kabisi sa kanu galbek nengka antu a kaduduniai, u di ba na endaw san kanu galbek nengka, pagidsan pan i akhirat endu dunia, aden san manga bakanti a uras nengka, na pamakuti ka i namba sa kanu manfaah. Makaenggay a guna salka dunyawiyan wa ukhrawiyan. Kanu dunia nengka taman sa kanu akhirat nengka. Kapamatia sa kanu Qur'an, kapanulat sa kanu manga ilmu a ebpun sa Qur'an endu ebpun sa kanu sunnah nu Rasulullah, endu kapamatia sa kanu kitab, kapanasbih, endu katafkir, kapamimikil kanu manga ayatan nu Allahu Ta'ala. Pamakutan ta su manga uras ta. Ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikatelu, wa hayataka qabla mautik. Uyag-uyag nengka anan tig u Rasulullah na pamakuti ka unan a di ka pan pebpatay. Unan a di ka pan pebpatay. Sa ya ba antu paras a kabamakut lun, na usal ka su uyag-uyag nengka kanu simba nengka sa kanu Allah. Kapakadakel sa sunnah ulian u faradu, kapalangay sa mapia, kapakadakel sa manga mapia, endaw den san a mapia a katawan nengka. Ya baraakal tig u migkataw, ya baraakal tig u manga migkataw, manga ahlul ilm, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu. Entain i taw a embalay nin su kubur nin unan a di nin pan kaludepan. Wa sihhataka qabla maradik. Su kapia nu kapenggugulawas nengka tig u Rasulullah, unan a di ka pan pedsakit. Na pamakuti ka i nia ba. Di bu pila-pila i manga taw a inenggan nu Allahu Ta'ala sa kapia na kanggugulawas. Namag, namaisa endaw, ulian na pila ulan na midsakit. Binatalu sa sakit. Na ya nin ulianan na kinadsendit. Enduken? Kagina da nin pamakuti su kabagel u lawas nin sa kanu kinasimba nin sa kanu Allah. Naakalan u kapia nu lawas, kabagel u lawas. Na kabagel u lawas, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na andang a pinadtikna nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a makaakal i nia ba. U di i nia ba kaimamanan u taw na kaakalan su taw. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Dua timan a inilimu nu Allahu Ta'ala migkasela-selagid kanu taw. Ugaid na ya kadakelan, kathirun minan nas, na gkaakalan su manga taw. Gkaakalan su manga taw. Ngin i nia ba dua timan ba nia ba a limu? As-sihhatu wal faragh. Kapia na kanggugulawas, kabakanti na uras. Kagina pedsalig su taw tig nin mabagel aku bun, bakanti pan i uras ku, na maid den i nan, atawa ka namag den i nan, su gkasulut bun sa saguna i masa den, saguna i tunay, i tapenay, na tig nin namag bu. Di, pamakuti ka. Pamakuti ka su kapia nu lawas nengka, kabagel u lawas nengka, sa kanu kanggalbek sa kanu manga mapia. Ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikalima, wa ghinaka qabla faqrik. Su tamuk nengka unan a di ka pan pegkamiskin. Inenggan ka nu Allahu Ta'ala sa tamuk, pagidsan i paidu atawa ka madakel, na limu intu tanan salka nu Allah, pamakuti ka. Sa ya nin palas na panadeka ka. Endaw i taman a katawan nengka a ipanadeka nengka bun sa kanu tamuk nengka na ipanadeka nengka intu ba. Ibiapia nengka sa kanu manga taw, kanu bamakanisisita, apia pan di silan bangeni, na debu ka sa kanu kaenggay nengka, kagina para bun intu ba salka. Man amila salihan falinafsih, wa man asa'a fa'alaiha, wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Da pembarasan nu Allahu Ta'ala kanu mapia endu malat, ya tabia na su taw a minggalbek. Pamakuti ka su manga tamuk nengka, apia pan ya nin bu kaaden na paidu bu gaid i alaga nin na inggay nengka. Pagikhlas ka sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka endu pedtaliman nu Allah. Na nia ba a wasia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nasabutan nu nia ba a mama a nasha'a fi ibadatillah. Sia nangengetu migkasela kanu simba sa kanu Allah, su nia ba a wasiyat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Initagu nin sa kanu ginawa nin, bida sa kanu timpu tanu saguna kanu kadakelan sa kanu manga nguda, manga lusud tanu sa tian. Babay pan sa mama. Atagin na pedsinimpangan silan sa kanu manga galbek a simba sa kanu Allah, makaenggay a guna kanilan sia sa dunia, ya maslan na lu sa kanu akhirat nilan. Di bu pila-pila i manga nguda, sia nilan bagusalan su langun-langun u uras nilan. U di ba nakadakelan sa kanu manga uras nilan kanu kapedsinimpangan kanu endaw den san a makasimpang. Ya masla na su kapendalmet, kapembitiala sa layab, atawa ka endaw den san kanu manga galbekan. Parihalan tanu su manga waktu tanu. Parihalan tanu su manga dila tanu. Parihalan tanu su manga tangila tanu, su manga mata tanu, su manga ngali tanu. Parihalan tanu i nia ba. Nia ba na mas'uliyah tanu hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Langun-langun kanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sinaligan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kanguda nengka, su kapegkailay nengka, su kapegkakineg nengka, su dila nengka, su tian nengka, su ay nengka, inisalig ba i namba salka. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Itagu nu sa ginawa, tig u Rasulullah, i langun a namba inisalig anan salkanu na idsa ba i namba salkanu nu Allah kanu gay a pangadapan nu su Allah. Pakinugunan tanu su manga uras a gadiang-diang. Panamikalan tanu su kapamatia sa kanu Qur'an, upama ka di tanu den kagagi kablangag sa kanu manga ayatan nu Allah na pamikalan tanu su kadakel a kabatia sa kanu Qur'an, kakhatam sa kanu Qur'an. Nandu kapanasbih, pagidsan pan i dila, nandu pusung, nandu kapakadakel sa mapia. Uras a nia, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, babay mama, na da den idsan nin i kasla na kabarapantag nin nandu alaga nin. Nakaupama i nia, tig u manga ahlul ilm, sa pedang. U di nengka usalen, di nengka itimbas na seka i timbasen nin. Ya nin maana, na di nengka gamiten su uras nengka sa kanu kanggalbek sa kanu makagkapia salka dunia taman sa akhirah, na seka i binasa nin. Kagina kaakalan ka nin. Kaakalan ka nu uras nengka. Na namba i ikadua nan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paludepen atawa ka pasilungen nu Allahu Ta'ala sa kanu silungan antu a binaluy nin na syabbun nasha'a fi ibadatillah. Manguda a sia den migkasla nangengetu sa kanu kinasimba nin sa kanu Allahu Ta'ala, kinaparihala sa kanu manga waktu, kinapalangay sa mapia, labi den kanu dua a lukes nin, kanu manga pakat nin, kanu madakel a taw, kanu manga pagalian nin. Nandu kinapagkoneksiona, kinategkes sa kanu kapagalia. Nandu su kaped pan. Ya ikatelu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a papedsilungen nu Allahu Ta'ala kanu silungan nin, na rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nia ba su taw antu a su pusung nin na makamana-mana nakadeket den sa kanu masjid. Ya nin maana na permanente tatap i koneksyon nin sa kanu masjid. Uman makaliu sekanin sa kanu masjid, ganat sa kanu kinadsambayang nin sa jamaah, sia sa kanu mama. Uman makaliu bun sa kanu masjid, ka muli den sa kanu walay nin atawa ka endaw den sa kanu bagangayan nin, na di makalilintad su manggiginawa nin. Di makalilintad su manggiginawa nin, ya tabia na makambaluman sa kanu masjid. Mapangilay nu manggiginawa nin su pusung nin su masjid. Kagina su qalb nin, su pusung nin na mu'allaqun bil masajid. Masla i kinakunik nin sa kanu manga masjid, manga walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba a manga taw, manga taw a nia a su pusung nilan, su manga ginawa nilan na sia den nakakunik sa kanu manga walay nu Allahu Ta'ala, sia sa kanu masjid. Na nia ba su manga taw atu a pinamedtan nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an. A kuan sa iman, kuan sa paritiaya a da gilek nin a manga taw. Nalilinian nu pusung nilan su masjid. Makaliu bun sa kanu masjid, ka mangay lu sa kanu walay nin na mapangilay nin su masjid a walay nu Allahu Ta'ala. Nabaluy sekanin a makamana-mana bisita nu walay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an: Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, wa aqamas salah, wa ataz zakata, wa lam yakhsha illallah. Nia ba su manga taw antu a pinamedtan nu Allahu Ta'ala. Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, na ya bu, ya'muru masajidallah, ya bu pedtiakap sa kanu manga masjid u Allah, manga walay nu Allah. Ya bu aden tuganul nin sa kanu manga walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su manga taw antu a inenggan nu Allahu Ta'ala sa iman. Paritiaya sa kanu Allah, nandu paritiaya sa kanu gay a mauli, nandu ipedtindeg nilan su sambayang, ibenggay nilan su zaka, da inikagilek nilan a manga taw, ya tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maintu na mapia gaid i mama manguda a su pusung nin na tatap sia nakakunik sa kanu walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu hadith Abi Darda, na ya tig u Rasulullah, "Al-masjidu baitu kulli taqi." Su masjid, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nia ba i walay nu langun-langun u ulipen nu Allahu Ta'ala a magilek salkanin. Aden gilek nin sa kanu Allah. "Wa takaffala Allahu liman kana al-masjidu baitahu bir-rawhi war-rahmati wal-jawazi ala as-sirati ila ridwanillahi ila al-jannah." Nandu, ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takaffala Allah subhanahu wa ta'ala liman kana al-masjidu baitahu. Tinakapan nu Allahu Ta'ala, pedtiakapan nu Allahu Ta'ala su entain i taw a ya nin den binaluy a walay nin na su masjid, ya nin maana na su pusung nin na lalayun tatap a konektado sa kanu walay nu Allah. Inggay kanilan nu Allahu Ta'ala bir-rawh, su kalilintad, nandu limu, nandu kapegkalepas sa kanu siratal mustaqim, sangul sa kanu lilini nu Allah, nandu kaludep nilan sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i ikatelu a nia a ipedsilung u Allahu Ta'ala kanu silungan nin, na su taw antu a nabaluy su masjid sa lu den ba tatap su pusung nin, nalilinian nu pusung nin su masjid, walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kandua sa Allah sa baluyn nin su manga pusung tanu, labi-labi den su sekitanu a manga mama kangudan, sa ya maintu na lalayun kalilinian nu pusung tanu su manga walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikapat, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Taw a migkalimua. Taw a migkalimua sabap sa kanu Allah. Migkalimua silan para sa kanu Allah. Midtimua silan para sa kanu Allah. Nandu mibpita silan para sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na su kinagkalimua nu nia ba a taw, dua kataw a nia a bakat. Na ya nilan kinagkalimua na lillahi Subhanahu wa Ta'ala, para sa kanu Allah. Dikena sabap sa kinabagalia, dikena sabap sa kinagkilalai, dikena sabap sa kinandalayamai, ugaid na ya nilan kinagkalimua na lillahi Subhanahu wa Ta'ala, para sa kanu Allah. Ya nilan kinabpitas na para sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kapegkalimua sa para sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na migkasela-sela i namba a tanda sa kanu kakumplituan nu paritiaya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia sa kanu Sunan Abi Dawud, sa kanu hadith Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu, na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba lillah, wa abghada lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, faqad istakmala al-iman." Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin kinakalimu na lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin kinakalipunget kanu endausan a inikalipunget nin na talasak su manga kukuman nu Allah atawa ka endausan kanu nanggalbek nu kaped nin a dikena mapia na lillah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin kinapangenggayan, kinasapal na lillahi Subhanahu wa Ta'ala, na namba a taw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istakmalal iman. Na kumplitu nin su iman, su paritiaya, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia pan sa kanu hadith Abi Hurairah kanu Sahihu Muslim na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. Inidsapa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, idsapa ku sa kanu Allah su ginawa ku na sa kanu lima nu Allah. Di kanu makaludep sa kanu surga, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya tabia na maritiaya kanu sa kanu Allah. Maritiaya kanu. Na di masampulna su kinaparitiaya nu ba namba, di makumplitu, tig u Nabi, hatta tahabbu, ya tabia na gakalimua kanu. Gakalimua kanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana na su kagkalimua, manga lusud sa tian sa kanu agama, labi-labi den sia sa kanu bakat, kagkalimua sa lillah, kadtagapeda sa lillahi subhanahu wa ta'ala. Na ped i nia sa kanu kadsabapan a kakumplitu nu iman. Ped i nia sa kanu kadsabapan a kakumplitu nu paritiaya nu taw sa kanu Allah. Di kanu matag makumplitu i paritiaya nin, tig u Rasulullah, hatta tahabbu. Ya tabia na gakalimua kanu, nadarasamay kanu. Awala adullukum ala shay. Kalinian nu, itutulung ku salkanu, ipamandu ku salkanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su enggagaisa, isang bagay, satiman a galbek, tig u Rasulullah, amayka ka enggalbeken nu i nia ba, tig u Nabi, na tahababtum, ya nin maparesulta na makagkakalimua kanu. Ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afshus salama bainakum. Afshus salama bainakum. Edsalamay kanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia ba na paidu bu gaid i nia ba a mapia. Simba sa kanu Allah. Aden antu na nia ba na di pamun kagaga nu kadakelan kanu sekitanu a manga nguda. Labi-labi den sia sa kanu manga lukes tanu. Afshus salama bainakum, edsalamay kanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kadsalamay, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na sabapan a kakumplitu nu iman. Nandu sabapan a kagkakalimua. Kadsalamay. Makauma ka sa kanu manga pakat nengka, kanu lusud nengka sa tian, babay mama. O ya nengka pakat a babay, alhamdulillah. Ugaid a kena su babay endu su mama. Kena su mama endu su babay. Babay tu babay, mama tu babay. Na makauma ka kanu manga lusud nengka sa tian a manga babay na assalamu alaikum. Makauma ka sa kanu manga lusud nengka sa tian a manga mama, assalamu alaikum. Pagidsan i pakauma ka, nandu pengganat ka, na layam ka su ginawa nengka sa kasalam, assalamu alaikum. Na nia ba na aden antu na di pamun kagaga nu kadakelan sa kanu manga taw. Manga umat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden antu na makapagilaya sa kanu pakat nin, tagapedan nin, ay, pari, ngin i betad nin, datu ataw ka ngin san. U ganatan nin su lusud nin sa tian tig nin bye. Bye. Na ya man pinaka-afdal na assalamu alaikum, makauma ka na assalamu alaikum. Ganatan nengka su lusud nengka sa tian na assalamu alaikum. Su pakat nengka na makapagilaya kanu na assalamu alaikum. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, tig u Rasulullah. Kalinian nu i amayka ipamandu ku salkanu su enggagaisa a galbek, satiman-timan bu a galbek na ya nin maparesulta na gakalimua kanu. Na ngin i sabap a enduken ka di pegkakalimua su manga taw? Kadadakelan. Kagina ya ikaisa na apia su kapedsasalama bu na di den kagaga. Mana maugat gaid sa kanu dila su kapedtalu bu sa assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ipedsambi na langun u kadtalu a da bun menem katagan nin. Ay pari, ay giyu, ay kuana. Ya dait wagib na mauma ta su lusud ta sa tian, makapagilaya ta na assalamu alaikum. Layamen ta su dila ta sa kanu kadsasalamay. Ka endu tanu makua su resulta a inipayag u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu man, kagkakalimua, na su taw a migkalimua. Ha, su taw a migkalimua, na tantu a pedsekelan, nandu gadsekelan i nia ba a manga taw. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i tigin sia sa kanu hadith a nakaganat kanu Musnad al-Imam Ahmad kani Abi Malik al-Ash'ari. Ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ey manga taw, manga ummat ku, tig u Rasulullah, pakikineg kanu, itagu nu sa ginawa endu sabuti nu. Ya aden manga ulipen u Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, laisu bi anbiya. Tanudan tanu nia ba hadith ka mapia gaid ba nia ba hadith, tig u Rasulullah. Laisu bi anbiya wala bi shuhada. Dikena silan manga nabi, dikena bun menem silan manga shahid a manga taw. Manga ulipen silan u Allahu Ta'ala. Entain nia ba manga taw, ya Rasulullah? Yughbituhumul anbiya wash-shuhada. Pedsekelan silan u manga nabi. Pedsekelan. Aden ka bu sa manga taw san a pedsekelan, ngin den a badtugan u taw a gadsekelan? Pedsekelan silan u manga nabi, tig u Rasulullah. Pedsekelan silan u manga shahid sabap sa kanu bangkatan nilan, ayanan nilan, gabustuan nilan sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu kasiken nilan sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da makatigkel su satiman a Arabi, satiman a Arab a taga-dalem na nakaubay kanu Rasulullah, nakasiken sa kanu Rasulullah sa ya nin nakaidsa, ya Rasulullah, manga taw a dikena manga nabi, dikena menem manga shahid, pedsekelan u manga nabi, pedsekelan u manga shahid. Entain ba i nia ba a manga taw, ya Rasulullah, mapakay a ipadsipat nengka salkami, mapakay a edtalu ka pan salkami, entain i nia ba a manga taw? Ngin i klase nin ba i nia ba a manga taw, ngin i manga palas nin i nia ba a manga taw? Pedsekelan u manga nabi endu manga rasul, pedsekelan u manga shahid a manga taw i nia ba a manga taw. Na ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, silan su manga taw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, silan su manga taw a dikena pamagidsan sa bansa, embida-bida, embida-bida silan sa manga bansa. Dikena silan papagalia, tig u Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikena silan papagalia. Bida-bida sa bansa, dikena silan papagalia, maitem, maligaliga, maputi, malambeg, manaut, masela. Matag bu kikilalai. Dikena papagalia, tig u Rasulullah. Ugaid na nia ba i katinggian nilan, nia ba i paramanis nilan endu agimat nilan a manga taw. Tahabbu fillah. Tahabbu fillah. Wa tasafu. Nia ba a manga taw na benal ka di silan papagalia, tig u Rasulullah, ugaid na migkakalimua silan. Nagisa-isa silan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagisa-isa silan, migkakalimua silan. Da makaangga kanilan su da nilan kapapagalia, da nilan kakikilalai. Ugaid na sabap sa kanu kabagel u iman endu gilek sa kanu Allah na migkakalimua silan, mindadarasamai, namagungayai, endu nagisa-isa, isa bu i sulung nilan, paritiaya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba a manga taw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sia silan ipembetad u Allahu Ta'ala manabira min nur. Kanu isa a kambetadan a sia inumbal u Allahu Ta'ala bun sa kanu sigay a da idsan nin i kapulu nin, endu kapulu nu alaga nin i namba a kambetadan a lu silan ba pabagayanan u Allah, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayaj'alu wujuhahum nuran. Endu baluin pan u Allahu Ta'ala su manga bias nilan sa sigay, semigay. Pedsigay su manga bias. Ilay nu ba? Pedsekelan i nia ba a manga taw nu manga nabi, endu manga rasul, endu manga shahid. Ya nilan bu i nia ba paramanis, ya nilan bu palangay na kinagkakalimua, kinagkakalimua sa lillahi subhanahu wa ta'ala. Papedsigayn nu Allahu Ta'ala su pamenengan nilan su bias nilan, wa thiyabahum nuran, taman kanu manga balegas nilan na papedsigayn nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Gay a mauli, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yafza'un nas. Gatiag ka su manga taw kanu kapegkauma nu gay a mauli. Inunta ka bun a nia ba a manga taw, wala yafza'un. Na di a benal makagedam sa gilek kanu kapegkauma nu gay a mauli. Sabap intu sa kanu kinagkakalimua sa lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa hum, silan ba antu a manga taw, tig u Rasulullah, awliyaullah, alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Silan ba antu su manga taw a naritiaya sa kanu Allah, manga awliyaullah subhanahu wa ta'ala. Sinaligan nu Allah. Inikagilek nilan su Allah, naritiaya silan sa kanu Allah, migkakalimua silan para sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silan ba tu su manga taw, la khawfun alaihim. Da gilek nilan kanu kauma nilan, wala hum yahzanun. Da lidu na ginawa nilan sa kanu gaganatan nilan. Namba su manga taw a migkakalimua. Namba su manga taw a migkakalimua lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Pangenin tanu sa kanu Allah na baluyn nin su manga pusung tanu sa gakalimua, gakalayamay, na darasamay, apia pan ya nin kaaden i embibida tanu sa bangsa. Sandan su Iranun, sandan su Maguindanaon, Maranao, Tausug, taga Cotabato, taga Pagadian, taga endaw san a dalpa. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na mabaluy a malusud tanu sa tian, sa tidtu-tidtu. Sa ya nin maana na makabpapaluta su manga pusung tanu kanu paritiaya sa kanu Allah. Nandu kapagungayan tanu su lusud tanu sa tian sia sa kanu makagkapia lun sia sa dunia, ya nin kasela-selan na lu sa kanu gay a mauli. Sabap lu na imasad tanu bu, nandu sumpatan tanu bu su nia a hadith, sia tanu nataman sa kanu ikapat a nia a linapit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya maintu na dua kataw a migkalimua para sa kanu Allah, ya nilan bu inibitas na kapapatay a para bun sa kanu Allah, pananangul sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah na sumpatan tanu bu su nia a hadith sabap sa ikaisa na kinauma nu uras tanu nandu salta na galubat sa maya i cellphone a nia, midsignal sa 5 minutes bu, aden antu na di den makagaga batay, na ya mas mapia i kasumpatan tanu bu, insya Allahu Ta'ala. Sia tanu sa maitu nataman sa kanu ikapat. Ya nin maana na kulang bu sa telu timan. Insya Allahu Ta'ala sia sa kanu temundug a muhadara na isumpat tanu su nia telu timan a nia, antu pan ka malat tanu menem kanu satiman a maudu. Biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Pangenin tanu sa kanu Allah na iped tanu nin sa kanu nia ba a manga taw, lumpukan a nia nu manga taw a linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, papedsilungen nu Allahu Ta'ala kanu silungan nin sa kanu gay antu a da den gasilungan ya tabia na su inumbal bun nu Allahu Ta'ala a pedsilungan. Nandu pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa pusung a limpiu nandu suti, sa ya maintu na mabaluy intu ba a kagkakalimua tanu, nandu kandadarasamay tanu, nandu kabagel, kategkes u lekitanu a kabpapagalia, kadsusuled sia sa kanu agama nu Allahu Ta'ala. Apia pan ya nin kaaden i embibida tanu sa basa, embibida tanu sa naganatan, na ya tanu itagu sa ginawa na tanan tanu den malulusud sa tian sia sa kanu agama Islam. Babay mama, ganat sa Cotabato, ganat sa Pagadian, san sa Riyadh, sia sa Jordan, atawa endaw den san kanu embala-bala. Na tanan tanu den malulusud sa tian. Uman i isa na itagu nin sa kanu ginawa nin i si giraw a nia na lusud nin sa tian. Di nin pagkayan, di nin ipamaba, di nin pamakanauten, di nin endaw san kanu langun-langun u di kena mapia a manga palangay. Tatapen tanu sa kanu pusung tanu su kapian a palangay, pagidsan i kadtalu, nandu galebek, nandu sia sa kanu pusung. Pangenin tanu sa kanu Allah na taufikan tanu nin sa kanu mapia, kalinian nin endu kasuatan nin, nandu ampunen tanu nin kanu langun-langun u dusa tanu masulan mapayag, manunut masla, paludepen tanu nin sa kanu surga, salta kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kanu kapegka-empty na cellphone a nia, na sia tanu ba muna edtaman, insya Allahu Ta'ala, sumpatan tanu bu sa maya 3% den, nia bun ba su lusud sa tian na si Jamin Pulu. Salam sa lekanu tanan, endu seka Ustadz Datu Trinor, nandu salam sa kanu langun-langun u mimutabaa, minilay sa kanu nia a dars tanu, muhadara, nandu su langun-langun u pedtapik kanu nia ba a programa tanu, barasan kanu nu Allahu Ta'ala, manga lusud ami sa tian a manga babay, sia sa kanu embala-bala sa kanu dalpa, katawan ami sa mana i tidtu kabanamika lu sa kanu nia a programa, kapedtapik nu lun, nandu kababagiseg nu lun, barasan kanu nu Allah sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Magetaw aku sa lekanu, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.